Ah, kuah. Kuah. Ah. Yo pakano san utak ni utak anjiang. Yo utak anjiang kecek urang, baolah den ka manyumpah ang lai, yo anjiang deh. Cubolah ka aja lah kandiak dalam rimbo, marenten sarupo urang. Caliak anjiang-anjiang tu ah, rancak-rancak tu marenten. Ko ndak payah mamandian san den nyo, ha? Ko makan ko ndak basamba, ndak banyak makan, ndak basamba, ndak muah makan dah. Ko contoh. Eh, onde ka den pangalang ko, ha. Mari dah, ha. Ko, oh, sakai. Bilo ang pandai marenten lai? Wah, labiah den dirangik. Tiok sabanta. Nyo gigik dirangik dalam rimbo. Nyo gigik dirangik. Tanyo siaran dalam TV, awas nyamuak malaria mangangkang dalam samak, yo balai. Karajo ang jo parimbeknyo. Bukak di tenda, supo wan dia urang buah. Kuciak lai. Badan gadang, utak tak jalan. Ndak nyangkut makan, ndak basamba, ndak mamadek. Karampiang, karampang lai sakadang aku. Ulah anjiang gadang, yo anjiang. Utak anjiang kecek urang yo, balai. Utak anjiang, ndak ado sumpah salain anjiang lah. Yo anjiang kuruak lai. Eh, pasai dendang. Pabilo lah den ka dapek anjiang sarupo ko kah? Yo kulek-kulek, walaupun samuak jambung nah, walaupun upak tu baru bana, walaupun itam-itam, tapi ati kanai jo pabilo lah dapek. Oi, landik diang ko. Oi. Salai mak sarambai dan bali je ko, ah. Ko kalau bisa ka 10 juta, kaduo diambiak je doh ko, ah. Tapi urang-urang putiah, tapi bang, mimpi makan roti samo putiah lah, ya. Eh, antahlah. Lah siang ari ah. Ko laki ndak lalok ka lalok san ko ha. Oh, dah. Jago lah lai. Jago lah lai. Den ka pai ka pasa ko ah. Jago lai, tolong den ka pasa. Ah, ko ha. Mangaduah aja. Lah. Ha, tolong den ka pasa, panek den. Panek, panek den, panek den. Panek den, ha. Ha. Lah. Oi. Ai, nambuah talingo tu ah. Aduh, jago lai. Ha, jago lah lai. Jago, tolong den ka pasa ka lah. Deh. Eh, lah panek ndak pai bo laki sitiak alah deh. Sakik, sakik badan den amak sarambai. Ah, takai tu lah. Pakai san alasan tu alasan lah. Sakik-sakik kapatang takau pai baburu. Lutuik sakik. Tak tolong ka pasa dah, sakik-sakik alasan dah. Lutuik sakik, pinggang sakik. Ah, ado sakik lai, lutuik sakik, pinggang sakik, ado sakik lai. Tangan sakik. Oh, tangan sakik lah. Deh, kok tahu dah sakik. Mak Sarambai ndak tahu, ndak maraso sakik. Ndak maraso sakik dah Mak Sarambai. Ma, ka taraso deh den, sinan sakik. Badan dak se lah babeda. Malah ka taraso sakik den nah. Beda dak se beda. Lah aia sa ka jamban den bagai ah. Kok kantuk den lah angin sabagai. Adolah ka jamban urang kareke bagai, kok kareke. Nah, jago lah lai. Eh, lah mancuru sancirik den bagai. Ndak juo mangarati Mak Sarambai. Eh, pailah dah. Pai salah ka pasa tu lu ah, den latiah leno sakik-sakik badan den. Ayo, kok pai ka pasa latiah leno. Tapi kok anjiang beko urang e, hehe, cek anjiang. Ah, tu jago kali nah. Kok patuah lo ka anjiang lai pado ka bini. Eh, anjiang tu ko lah ka mabeh bisuak tu. Ba, lah Mak Sarambai, pailah lai lah. Aco lah mintak tolong ka anjiang tu, maubek lah kalau pandai lah. Ndeh, ndeh, pailah, pailah, pailah pasa tu, pailah, pailah. Kok pai ka pasa pandai, ndak disuruah den ka pasa pandai je den nah. Lah jago lai kuah. Ndeh. Pailah den kecek. Nah, jago lah lai, jago lah lai. Nah, jago lah lai. Jago lah lai. Aduh, jago lah lai. Eh, pasa, pasa tu, ha? Bako berang lah deh gulai nah. Takah, oh, balaki dah kedah. Tak balaki anti dah kah iko dah kah. Tak tolong, tak namuah dah kah. Kah iko laki, macam nak balaki deh, dah kah iko. Tak namuah, nan tak dalu dapek, tak tolong deh. Tapi ko, tibo anjiang deh ko. Anjiang marengeh-rengeh. Ah, yo namuah ko, sampai itu nah. Eh, anjiang nak cirik, nak jamban. Ah, tu, pai lah nah. Apo lah lai? Balaki anti, takah iko ka. Takah tu laki nah. Mintak tolong tak dapek dah. Kok ka ubi ndak do maraso sakik deh nah. Anjiang tigo limo bairik tu ndak do sakik deh nah. Kok awak ka mintak tolong, kok ka mintak bakureh, kok ndak do dapek dah. Eh, ka ma tu? Aku ka pai ka pasa lai, Dano, ha. Tibo Dano mah. Iyo. Eh, lah, salam Cik Luah, dah sakik sa Dano ka? Alhamdulillah, ndak subuah-subuah mangecek-ngecek surang tu, ado tu ka. Eh, iko mah Dano, ha. Ko ka mambukak kadai, ko galeh banyak ari ka pasu demo ko mah, ha. Ha. Ah, mintak tolong bukak kadai lo. Oh, bagai se nan sakik lo. Nan lutuik nan sakik, nan pungguang nan sakik, nan kapalo sakik. Indak ado nan sanang kini badan balau den nah, mak bangkeh dah. Eh, baitu dah. Ayo. Ko anjiang balau ko. Aku anjiang sakik. Akan tu lah, aku anjiang sakik lah, beh nah. Dak ko mudah-mudah, ha. Ayo, itulah. Aku mintak pitih lebih lah nah. Bocor anjiang ko, ah. Yo. Ma, di ma lo? Ma lo tu, lalok rumah mananti nan pai lo nah. Abih ko, ado lah pai pasa dah lo. Apo lah dah, jago lah dah. Ah, cubo, baiak nah. Kecek nan anjiang lo, mungkin jago lah, nah. Ah, yo, kecek nan anjiang. Cubo kecek lo. Yo. Mak! Oh, Mak! Mak! Oh. Assalamualaikum. Eh, bukaklah pintu tu. Bukak salah pintu tu. Alah, sakik, Mak, kah? Iyo, yang Mak Semeru dah. Alah, ko anjiang Mak ko, ya ka gaca anjiang Mak dah. Ha? Tu cirik Mak madia-madia di kandang, eh. Ah. Anjiang, Mak. Anjiang tu sakik, sakik bana. Cirik situ dia. Eh, alah, sakik bana inyo. Alah. Mama sakik dah kah? Wah, cirik dia, Mak. Muta-muta je nampak tu, Mak. Oh, iyo sakik je dah mah. Oh, ndeh. Lah segeh lo, Dano. Lah segeh balau. Bilang sakik tadi. Alah, lai. Ha. Sakik balau kah? Bilang sakik tadi, dah ajak ka pasa lo, tak tolong, tak kadai lo. Lah sakik je lah tadi. Wah, aku baca lo, caranya. Bagai je, hai, ko bagai sanga, ko anjiang sakik, ah, bagai itu sana di masalah sado. Iyo, bagai lah. Lah, sado masalah, sado lah, ko lah baji dek itu nah, bacari-cari kasalahan urang lai. Ko lah baji namo nah. Iyo lah baji. Ko lah jajok cari-cari kasalahan urang lai. Iyo lah jajok, jajok. Indak, ko anjiang mak iyo. Iyo lah jajok. Sakik. Iyo lah jajok. Itu, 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 itu. Ko ado bobek mu babawa ka basuntik, beko anjiang tu mu aja dah. Eh, lah, mak, jalan. Indak. Pacik lah. Araba, araba, pacik nu, pacik nu. Padiang ko nak. Ade, baca itu anjiang mak tadi tu. Mak lari lah ka rumah sakik dah. Mak tu mancuruh sajo, no. Yo, mambadi je ni, Mak, mambadi. Mambadi sajo. Ka itu nan anu. Baru. Ko anjiang lo sakik lo, bagageh pai mubek. Ndak, balau iyo sakik, Mak, tu. Eh, balau ko sakik beko tu, meduo pai mubek beko nah. Ndak pikiran. Ndak amuah anjiang pai mubek. Ndak beko lo. Ah. Mancuruh se cirik dia nan dia. Dia ndak siap ka nampak dak ada, mambadi nampak dia awak. Pas awak Col, Col. Iyo. Kan tu kecek nak dia anjang, angkek kan tu, ya kan tu. Iyo, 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 iyo. Yang mancuruh tu ciriknyo. Ah, basuntik mo, babo ka kehewanan mo pokoknyo. Baa caro ka pai pi, ya. Mak pi sakik lah, baa caro tu. Bata-batanyo lah iko ka ateh. Kok panjang sakik tu lah sigeh lu. Nah, hai. Hai. Nah, kok pakai ubat lu nah? Yang tu dibaco kek manakan. Nah. Ndak rancak dah. Tapi iyo bukan bukti nah. Ndak elok rupo dipandang, ndak baiak bani didanga. Tapi iyo kau nampak ah. Jan itu lah dibaco. Jan basyarak lah, jan tagang lu dek ni. Ndak den basyarak dah nah, nyato-nyato den kicek ni nah. Dah, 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 maleh basyarak tu ah. Ndak itu dah tu ah, eko ah. Jan tu nah. Batua ka pai ngaleh dak itu dah, Mak. Ado gara-gara balum. Ndak ko ndak ado gara-gara itu ge ah. Ko, wak iyo ka merek taranak lah calo, Mak. Kan ino lo. Iyo, iyo, iyo. Capek sarano pulang, Mak. Beko lah pai lo. Ye. Ko taranak ado lo, Bang. Eh, subuah-subuah ado maam tadi dah. Tu lah maam tadi. Iyo, sawah tu. Oh, naik sawah. Iyo, tu lah, iyo. Dah elok jalan deh. Iyo lah, Mak. Tu. Iyo. Kena tu, kena tu. Ah, iyo, Mak. Deh, deh, no. Iyo, iyo, deh, deh. Nak lalok lah duduk tu. Yo, doa lah, lo agak capek apo, Ustaz? Lagi aia nek ko lai ka lalu. Indak. Aia minum nek ko lai ka lalu. Indak. Dak ado makan-makan dak patang dah. Yo dak makan dah. Dak. Yo taruih lah dok lai sawang lu. Yo lah, unduh kan, yo lah, unduh. Mak. Buah-buah lah, ko buah-buah ko lai ka lalu ko, kai. Iyo, nak. Yo. Beko-beko lah ado cari-cari buah-buah ko. Mak, buah, mak sakik. Dak, mak. Nah, lah, pai-pai lalu no. Oh, ko elok-elok di jalan deh. Ah, deh, deh. Ndak ko, bialah bobo tomak mudo tu ko duo lai tu rumah nah. Ah, tomak mudo ado. Kacau tu. Ah, kacau diaduak tu ya. Diaduak tu. Yo. Lamo puruak aku muncuang lah lamo. Puruak kan. Kan duo. Eh, ang talangga nan muncuang anu. Indak. Sakik-sakik mah. Talangga nan muncuang. Kok kapatang den bocor kecek ang lamak sarang nyabuk. Ah, abuak tu BM mak kecek ang. Ah, kacau susu 3 sendok tu agiah tapuang semen Padang kecek ang. Cirik nan tapuang semen Padang. Kok ndak kareh cirik den manahan dek ang. Dek mangecek kan no. Nyo mamak ka sakik kapanjang, nyo tu. Apolah baliak lah, lah, aku dah kisai lambuang di kaki ka, mangalanja, den Yudin daguang dah ka. Emosi wak ang ah. Nah, besi ado deh, Mak. Eh, tu dek takuik pai suruah ka pasa, nah. Ndak, kan tadi bana parah. Jadi tu dah dibaco dakeknyo. Lah, pai lah, lah, pai lah, lah. Ah, buliah ndak tahu dah, no, bakarajo mamak. Ah, iyo, tu ndak, kalau nampak nah, bawa ka mantari hewan, cubo bawa tu. Yo. Samo sajo anjiang ko bawa ubek dah tu. Ayo, bawa sajolah. Yo. Assalamualaikum. Salam. Nah, tu lah. Ndak sagan dakek kamanakan doh. Iko manga lah heboh aja kuah. Bagai ndak sagan deh. Ya, awak nan mak sirambai nan tagang urek die dah ka den. Ah, ndak ka tagang urek die dah. Kok kamanakan tu, awak sabagai mamak tu nan elok-elok ka dicondong kamanakan. Kok baja caliak kamanakan namo. Eh, kok kamanakan ka dipaco kuah, apo kurang ajarnyo. Aden sakik dakek iko kuah lamo. Cari tu mak mudo ko puruak ko muncuang mak tu duo. Eh, tu ubek ko, ubek ko. Ada ubek orang nya. Eh, mano mungkin, mungkin tu mak mudo dah ka dikakang muncuang nan puruak muncuang nan ceknyo. Ubek ndak, kalau ubek tu, kalau, anu, ubek kecek urang tu, dia pedek, makanan satu. Kadang-kadang nak kangkeng kengkek ko patang batua dah ceknyo. Ah, bocor, ubek bocor nu. Eh, murahnyo, Mak. Murah bana nyo, Mak, ubeknyo ceknyo. Iyo. Ah, ubek aja den. Ah, ubek ado noh je den. Ah, susu 2 sendok, Mak, nyo tu ambiak tapuang semen Padang 3 sendok nyo, aduak kacau pi dah manguak, Mak, manduluanyo ceknyo. Ah, langsuang suruh bukan tapuang semen Padang. Eh, kau tu kau ubek apa teh? Ndak amuah lah tu, kareh lah paruik den kasado lah, barangkek lagi jadi urang den nyo nah. Langsuang baiak. Barangkek lah lai jadi urang, kok ndak ka bilal maut den nyo. Iyo. Maut den nyo lah ka lainnyo. Iyo, ka rancak teh. Alah, jan apo nak itu dah. Elok lah. Nak itu dah. Itu ngah. Kok ka sudah nak, ka sudah nak, ado ka iko, kadang-kadang tu yang bocor tu, agiah pitih panyuntiknyo ka lah. Eh, hei, pitih. Bumbuak dah, betul. Bumbuak namo nah. Indak. Tolong tak pobek anjiang tu, ah. Bocor siku anjiang tu nah. Anda kau dia dah. Ubek anjiang lai. Mintak tolong ka pasa tadi tak dapek dah. Bagai sakik ka baco. Itu nan cari heboh namo nah. Indak nak cari heboh namo nah. Bukti dek kenyataan nah. Kini zaman bukti, kini dak carito tu bukti namo nah. Ado maleh heboh-heboh dek iko nah. Pai-pai lapo lah. Mangalanja dek boko den dak pernah butang dangan tatampa di dalam boko. Eh, eh, eh. Tatampa lo dah leh. Jadi tampa-tampa den pandai lah iko den. Eh, lah pandai manjawek ya. Eh, ba indak lah. Ah, den maleh basarak takah iko ko Mak Sarambai ya. Ah, bako kalau bakata karuak karang, karuak karang kan dah rancak awak dah. Indak ka ditangah-tangani den aja. Ah, den nyo suruah nyo palakin den lah, den. Den nak ringan karajo den. Ko den ka ditangah-tangani ka bajak den batinju, ah, bialah pai salun. Tak urang kianti den ko ka ditangah-tangani. Ko dak ka nanyo den, kecek se nak nyo den lai. Ko dak pasai den, kecek lah pasai. Yo, ndak bailia, ndak bailia dakek kamanakan, dakek tu dia mangecek. Tak bailia, bah. Takah itu mangecek nak tu ilia dah. Nah, den maleh batangka mah. Kok ka pai, pai salah mande, Wak. Oh, bitu. Yo, pailah. Oh, sia den. Pailah, yo, bitu, pailah. Oh, bitu. Ah, buliah molah kandak tu. Ah, ah. Pailah, pailah. Kok pai, pailah, panik den inyo dikukung ah. Kok takah iko balaki, dak lai takao dek awak teh. Ka sanang-sanang baduo, kok ka karajo surang. Diajak pai ka pasa, dak takao. Iko sakik, nyiak sakik. Alah, banyak situ, mana? Kapalo sakik. Anak nendak tu nan sageh cialahnyo dah. Ado ndak ka basarak-sarak, ndak pandai den dah pai, kok ka pai, pai salah. Karajo surang ajo lah, bialah dah, bialah tingga surang. Panik, panik den inyo nah, ndak itu nah. Awak lalok-lalok takah kuah. Maleh den tangka-tangka, dah maleh den. Den ndak suko tangka-tangka dah. Ndak suko tangka-tangka, lalok-lalok takah kuah suko dah. Lalok-lalok takah itu katuju teh. Aku tak tolong ini sakik. Atu beko anjiang manangih, canjiang awak gageh turun. Yo, pailah lai, pailah lai, pailah, pailah, kok pai, pailah. Canjiang awak gageh turun nah. Apo? Oh, patuah lo ka anjiang lai pado ka bini. Ditagang bana urek lia Mak Sarambai namo nah. Den kok tak ka babini anti. Ayo, kandak anti lah, panik den nyo. Iyolah. Samo dikureh lah, untuang awak surang-surang lai. Jadi, baitu lah, dah lameh lah, dah, dah gitu. Panek lo awak balaki, dah keko, tak balaki ati, apo nak tantu, keadaan awak ka karajo surang. Ka banyak baban surang, bialah ndak nak balaki, ya. Ndak tantu dia kandak laki namo dah. Yo. Cak nan pai mande den lai, sanang den mande den, banyak nan ka nolong den. Pai lah kok ka pai. Panik den ni gitu nan. Kan mama tah den tingga puro den kah. Apo agaknyo? Ah, ambiak tah den lu. Ambiak tah den lu. Yo, kok cukuik sakali sudah, kok mah. Tak ado pai lai. Nan laki, nan bini ka parentah laki. Iyo, nan bini parentah laki, pi batampek-tampek parentah lakinyo. Ado aturannyo. Kok takah iko, kok indak ado bakato apo. Indak, indak, indak. Itiak nak karayia, yo nak kalasuang namo nah. Barubah alua nak namo nah. Nak panik, ndak mudah diaja namo dah. Mangko ati dini. Ati dini. Pai lah kok ka pai lai. Indak dah, ka rumah dah, di simbek-simbek dah nah. Yo, ka pai lah kan. Pai lah, bakirok lah. Nak tahu sia den? Ko nak tahu sia den, ah? Den putan ko gasiang, gasiang tungkurak dok, den ko ndak basikakeh, ko ndak jalan paruik mancari den, ko antah se deh. Bako, den putan ko caliak lah, yo ko lah indak ko kan. Nah, iyo gasiang tungkurak den ko mah. Den karajoan Mak Sarambai ko caliak lah ko ndak. Panik badi keko. Mati den ko sadolah ko. Ye, ye, amuah habih den sado ampeh-ampeh ko ngah. Kodek gara-gara virus corona, Mak Sarambai lah lari lah durang. Yo lah bancek dah kini kan, ndak ado bisa mancari daerah. Ayo karajo amuah. Hai, anak siarak sikampuang rayo, anak sikipeh rawan daram, baru digarak di siko tarun Bukik Peh ko tangah malam. Hai, limau puruk parak kantang, nak kau nuruik den datang ko. Hei, marilah kau sakarang kini juo, ko lalok jago-jago tolong duduak. Duduak tolong jalan, jalan tolong tagak, tagak ko bangangkang, ko mari ko nak kau den cari juo baliak. Hei, anak siarak sikampuang rayo, anak sikipeh rawan dalam, ibi ko bana kasiang muhonyo kan. Ai, alah, la, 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 la. Ni kau duduak kin, ha. Ndak ka mancari den ko, ko. Mati kau, ha. Mati. Ha, lah takaka lah jadi den nama. Santiang lah takaka den nama. Anda mati den. Apai lah kau jurang lai, ado sarah kau pai jurang, nah bang ado lai. Eh, mano malang den. Yo, dunsanak, sampai di siko pulolah acara Lawak Minang kito, dunsanak. Seandainyo nan ado tasingguang jak ka naiak, tagisia jak ka turun, umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Maklumlah bak dunsanak bak pituah juo. Kayu tagak digantuang ciri, sarumpun jatuah ka lambah. Sungguah tagak sangguah tagak ambo badiri, mamohon maangkek sambah. Lah basah ujuang bubuangan, kanai ujan jo baribu, anak sitakua jo nurun, turun ka lambah makan padi. Manyambah manyunjuang tangan, taunjan kaduo lutuik, tatakua jari disusun, sambah jo simpuah manjalani. Dikarek batang mingkudu, tabang jo sangka baliak awah, ampalam di ateh bukik, sarigalo namo urang punyo. Sungguah tatapek kapado sajamu, baiak basa dengan tuah, alim pandito maulana, sado nan rapek kasadonyo. Rila jo maaf nan ka dimintak dunsanak. Bukan ambo manunjuak maajai, bukan untuak manyingguang dunsanak, hanyo sakadar lawak Minang yang ambo adegakan dalam carito lawak Minang Amak Si Rambai. Sungguah pun baitu dunsanak, dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dunsanak. Selamat menonton. Selamat menonton.